Hello everyone, jotono lamsogo ani Facebook vlog o. Nogi rwnwi to thendroi kohoya jambrua khlai khoklai tongha. Mohalai Christmas phurung haraiwi 26 tarik o mandwi huni hini phailaimani, mandwi huplai akowai taboklai kurwa chani sanlai tongo joma khlaiwi miya mwkhano chamani phekjak wngwi taboklai joma khlaiwi jepha chakli siklarok mandwi huplai akowai khoklai tongha kurwa chani hinwi. Yang te halai thendroi pelengya wngwi chakli sarok la aro thendroi khai twi phaiha. Thendroi tongmani bukulok glakni aro twi phaiya bok. Halai yang te halai tabok te halai berema kholai tongo, mwswk halai already kholai plaijak. Tabok halai berema kholai tongo, berema no abo pla halai. Yang te halai sikla sarok tabok jamrok khongnai bo khuo, thendroi khongnai bo khuo, koya sanani bo sanamo, halai mwswk sungnai bo suo khlaiwi, joma khlaiwi suklai tongo. Joma khlai kurok khlai chalai birat thokbo thogo. Nogo sakti o chai thokya. Yang te halai rachandra se jeha mwswk daima sui tongha, haijeng rwi jeha birat mwtwmwi tongha, je jilik jilik khlaiwi. Yang te halai bok not line thani mani dai laha. Yang te halai jambrua bo ode kasak kasak khlaiwi khukjak, thendroi bo khukjak. Yang te bo mwswk odek. Tabok halai mano jotono joma khlaiwi mix khlai khangnai. Mix khlaiwi tabok gam khlaiwi bulnai. Yang te joto mix khlai kha, buljak ye ho. Tabok khlai somrok rwi tongo, somrwi akoi tabok joma khlai bulnai. Birat thoha, birat thoha, angnai birat thokjaha. Time kwrwi bai se video rwma jakya. Tabok se gallery check khlai te khlai te ani video rok nuksago. Mela video tongo, time se manya edit rok khlai ni wngwi. Oi tabok mohila tab kurwa khlai. Abo chani bagwi joma khlai mix khlaiwi bulwi tongha, yang tele bul plaijak chalai tongha, dui bak khlai laha chwng, siklarok dolaha, chaklirok dolaha, halai tetesrok kainwi tongo, ani bumini bwsajwk tang, dadani bwsajwk tang, bo kainwi manta halai mwswrok riya baga sambai simi bulwi rijak, tabok khlai siklasrok chalai tongo, bongni phina sainya grana, comment lagana bongni phina barai wngjaha. Mairang lai di. Ate ate chairok phunuk diba hana? Birat thoknai no. Mono maja aro jibno maja gala cha phaidi. Aro jibno se maja gala. Yang te halai tete tang kainwi buini bwsajwk bai dadani bwsajwk bo kainwi mwswk chamya swmbai buli rijak chai tongha bo kainwi tei kochoma rwi rijak. Birat thokjak cherok sorok bo jeha bina mwkhwi chatwi ma o jepha chalai tongha bo kainwi halai bongni bongni kainwi bai rijak bok cherok wngwi bong maha rijak ya chalai tongha bok kai tabok. Yang te halai chaklai rok joma khlai chalai tongha bongni bok bai rijak yang te halai mwswk sungnai borok hai sak tei siro mwswk sungmani sukte sukte sirna aswk chai tongha bini bo morok yang te kainwi joma tin bak khlai chalai tongo aswk no wngnai hambai jotono.